Хи ирхӕфсын ӕмӕ фӕллад уадзын, сӕрд пайдаимӕ ӕрвитын ӕмӕ адӕмӕн ӕхсызгондзинад хӕссын. Аизӕрмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ мӕ бафӕндыд сымах дӕр бахъӕлдзӕг ӕмӕ барӕсугъд кӕнын. Ӕмӕ абон кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы рӕсугъддӕр ӕмӕ рагондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй иуы кой, нӕ изӕр та нын саив кӕндзысты ӕппӕтдунеон фестивалы уӕлахиздзаутӕ. Ӕрдӕбон уын ӕй ӕсхъӕр кодтон, кӕндзыстӕм ӕппӕты рӕсугъддӕр ӕмӕ рагондӕр парчы кой, зӕгъын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ абон нӕ студийы уазӕг у Салаккаты Сослан, Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн парчы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг. Алы боны гас нӕм цы у, ӕмӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бузныг зӕгъын ӕмбӕлы, нӕ уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат нын афтӕ кӕй саив кодтат, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн, мӕ йыл чи бакуыста. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иугӕр бузныджы кой кӕнӕм, уӕд сымах дӕр уе вӕрӕн бахастат, фӕлӕ фылдӕр чи бафыдӕбон кодта, ууыл. Уый райдыдтой дыууӕ азы размӕ иугонд парти. Уыдон уынаффӕмӕ гӕсгӕ, ну, Единая Россия уыдонмӕ уыдис уынаффӕ, программӕ. Уымӕ гӕсгӕ хӕлттӕ сыппӕрстой ӕмӕ дзы парк рамбылдта. Мон тендер кӕд фӕхӕуынц, уый. Ӕмӕ йӕ аразын байдыдтой. Мах дӕр нӕ уынаффӕ кӕмдӕр бахастам, кӕмдӕр цыдӕр. Фӕлӕ иуылдӕр хцайы фӕрӕзтӕ уыдон иуылдӕр сарӕзтой уыдонӕй. Уӕдӕ ӕртӕккӕ дӕр базыди, ног хицауад ӕрбацыдысты ӕмӕ федтой, цытӕ сарӕзтой, куыд сарӕзтой. Ма сӕм ног курдиӕттӕ, ноджы курдиӕттӕ. Цы рӕсугъддзинад, цы амонд, цы амонддзинад, рӕсугъддзинад, уыдон сарӕзтой айразмӕ хицауад. Мӕ сын уыдонӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм мах. Уымӕн мӕ нӕ сӕрайгом раздӕхтой махмӕ. Мӕ сын бузныг уый тыххӕй дӕр. Бузныг. Ахӕм ныхӕстӕм хъусгӕйӕ ӕмӕ паркмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаг ахъуыды кӕны, тӕхуды ӕмӕ йӕ алыварс фӕзуат фылдӕр куы уаид, цӕмӕй парк рӕза ӕмӕ уыцы рӕсугъддзинад парахатдӕр кӕна. Мӕ зӕрдыл ма ӕрлӕууыд ӕмӕ йӕ се ппӕт дӕр зонӕм, хӕрзӕрӕджы цалдӕр боны размӕ парчы скуыста, кӕй сног кодтат, ахӕм скульптурӕтӕй иу ӕрыгон чызджы фонтан. Чи уын баххуыс кодта уыцы хъуыддаджы? Уый нӕхи курдиатӕй уый рагӕй 20 аз дӕр нӕ куыста, фӕлӕ нӕм нӕ хицау чи Кокайты Артур, уый куыддӕр бацыдис йӕ фыццаг бонӕй бавнӕлдта, йӕ дыстӕ бафӕлдӕхта ӕмӕ загъта, ахӕм ацы паркмӕ гыццыл хуыздӕр фӕкӕсон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕхи курдиатӕй, йӕхи куыдӕй бафӕнди хъӕппӕрисадӕй гӕсгӕ мӕ сарӕзта. Мӕ федтат, куыд рӕсугъд у, адӕм цӕуынц, сӕ къам исынц, бирӕ хабӕрттӕ дзы ахӕм. Уӕдӕ федтат чайник дӕр чашкӕтимӕ, уый дӕр уый курдиатӕй сарӕзта ӕмӕ дын нӕ зон хцайы фӕрӕзтӕ куыд нӕ бон у, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕ та горӕты хуыз кӕнынц, уый иуылдӕр цыдӕриддӕр ис хцайы фӕрӕзтӕ, уыдон горӕты. Ӕрдӕбон скодтам уыцы сылгоймаджы композицийы кой ӕмӕ раззагӕй ахӕм чысыл скульптурон формӕтӕ парчы бирӕ сты. Цал азы сыл цӕуы, уый ӕз мӕ сывӕллонӕй хъуыды кӕнын, ӕцӕгӕн мӕ размӕ дӕр ма уыдысты, ӕртынӕм азты фӕзындысты, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ӕртын фӕндзӕм, ӕртын фарӕстӕм азы. Фӕлӕ, хъыгагӕн, чи сӕ сарӕзта, уыдоны нӕмттӕ рохуаты аззадысты, ничи сӕ зоны. Ӕмӕ мӕ ныр дӕу дӕр бафӕрсын фӕнды, Искӕцӕй базонӕн ис, чи сӕ кодта, кӕд сӕ ныффидар кодтой парчы? Уыдон сты архивы сты махмӕ цы Агаты йемӕ цы айразмӕ дӕр агуырдта ӕмӕ йӕм сӕ бахаста, уым цы Ерманы цаплӕ кӕй хонынц, уый сарӕзта Гасситӕй, Ермӕ ном нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ сайдзынӕн. Ӕмӕ йӕ уый дӕр аразынмӕ хъавӕм. Хъуамӕ а дыууӕ боны нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ног хицау ӕрбацыдмӕ загъта, хъуамӕ скуса. Фонтан дӕр. О, цыдӕриддӕр нӕм ис хорздзинадӕй, цыдӕриддӕр дзы уыдис парчы мидӕг, уыдон хъуамӕ кусой. Ӕрдзы ногтӕ бауагъта, лодкӕтӕ дзы ис, адӕм та ногӕй сӕ фӕллад уадзынц. Уӕдӕ зонут уыцы хорздзинад, уыцы мӕхӕнӕ зон. Тынг парк тынг схӕцыди йӕхиуыл. Ӕмӕ адӕммӕ дӕр куы сидӕм уыцы, уыцы рӕсугъддзинад чи дзы ис, хъахъхъӕнут ӕй, ма йӕ ӕвзӕр кӕнут, ма дзы ӕнӕгъдау митӕ кӕнут. Уымӕн ӕмӕ дын нӕ зӕгъын, уыцы рӕсугъддзинад махӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ фӕстӕ нӕ кӕстӕртӕн чи, ууыл цал азы цӕуы. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй уыной, уый тыххӕй ууыл дӕр архайын хъӕуы. Ӕрмӕст махӕй кӕнгӕ нӕу. Хъахъхъӕнын хъӕуы. Хъахъхъӕнын сӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ дын махӕй гӕнгӕ, махӕн нӕ бон цы у, уый кӕнӕм. Нӕ бон куыд фӕлӕ мах куы аразӕм ӕмӕ сӕ иннӕтӕ халгӕ кӕной, уӕд йӕ росы. Уыди нӕм лебедтӕ дӕр ма, гыццыл лебеды куыдз. Федтой йӕ адӕмӕй федтой, куыд ыл фӕхӕцыд куыдз. Уӕд бауайӕм нӕ уынысмӕ, фӕлӕ нӕ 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 йед кӕнынц, кӕд мӕн нӕ узӕгӕй фарс сӕхи исынц цӕмӕндӕр. Махӕн мӕм афтӕ кӕсы. Ӕрмӕст ма иу фиппаинаг дӕр ӕрхӕссӕн ис, ӕвӕццӕгӕн, сразы уыдзынӕ мемӕ. Федтой йӕ ӕмӕ телефонӕй истой, фӕлӕ хӕстӕг ничи ӕрбацыди. Уый дӕр ӕмӕ хъыг ёй вӕййы. Телефон сисыны размӕ уал баххуыс кӕн. Фӕлӕ уый гыццыл ифас ацыдыстӕм, уӕвгӕ ахсджиаг темӕ у, нӕ? Ӕмӕ хорз уаид алчидӕр иннӕмӕн уайдзӕф кӕныны разӕй ӕмӕ интернетмӕ исты видео баппарыны разӕй йӕхӕдӕг куы бацархаид уавӕр хуыздӕрырдӕм аивыныл. Гыццыл раздӕр райдыдтам скульптурон композициты кой кӕнын ӕмӕ ӕрхъуыды кодтам, раздӕр чи уыди рагон, уыдон. Ныр ӕрдӕбон цайдан ӕмӕ чашкӕты кой дӕр скодтам. Ныртӕккӕ дыууӕ минуты фӕстӕ бакӕсдзыстӕм ӕрмӕгмӕ дӕр. Фӕлӕ мӕ фарста ӕндӕр у. Ныртӕккӕ дзы цы композицитӕ ис, скульптурӕтӕ, уыдоныл бирӕ азты цӕуы. Исты фӕндтӕ уӕм ис, цӕмӕй ахӕм чысыл архитектурон формӕтӕ парахатдӕр уой? Уымӕн ӕмӕ уыдон циндзинад хӕссынц, уыдон ӕхсызгондзинад хӕссынц. Хистӕртӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ се рыгон бонты ӕрхъуыды кӕнынц ӕмӕ цӕсгӕмттыл мидбылхудт фӕзыны. Ӕрыгӕттӕ та базонынц, Раздӕры цард уӕвгӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ дӕр цавӕрдӕр мидис ӕмӕ сын нысан уыди. Куыд уӕм кӕсы, уыдон фылдӕр кӕнын нӕ хъӕуы? Кӕнӕм сӕ, уыди нӕм ахӕм фӕндтӕ дӕр, фӕлӕ мӕнӕ ацы ӕвзӕр низ чи уыди, пандемия, уымӕ гӕсгӕ, йе рдӕр та ныртӕккӕ нӕй дзы кафӕн дзы нӕй, зарӕн дзы нӕй, парчы ӕртӕккӕ та уыцы низ нӕ стых ис. Мӕ та нӕ гыццыл ӕрыхгӕдтой, ӕндӕр нӕм ис ахӕм курдиӕттӕ. Хъуамӕ нӕм уа кауӕй быд скульптурӕ дӕр кӕнӕм, кӕцы къамисӕнтӕ ис нӕм, хорз курдиӕттӕ нӕм ис ӕртӕккӕ ӕцӕгӕй дӕр. Ӕмӕ сӕ хъавӕм, кӕд ма мӕнӕ ацы низ нӕ бахъыгдара, мӕн кӕд нӕ къухы бафтой, уӕд сӕ тагъд рӕстӕджы мах равдисдзӕн та ног скульптор иумӕ кусгӕйӕ архитектурон отделимӕ, стӕй куыдӕй загътон, уый размӕ Агат еммӕ Ӕмӕ куыд фӕнд кӕнут, ныртӕккӕ цы культур, цы скульптурӕтӕ ис, уыдон конд сты ирон национ стилистикӕйы хуызы. Ныртӕккӕ кӕй фӕнд кӕнут саразын, уыдон дӕр рагон нывтӕм гӕсгӕ конд уыдзысты ӕви нырыккон хуызы? Уымӕй гыццылӕй райгом кӕнон. Кӕмдӕр нӕм ис мӕнӕ древо Нартӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм курдиат дӕр нӕм ис, ӕмӕ йӕ куыд рауайдзӕн, уымӕ гӕсгӕ. Стӕй нӕм и хъуамӕ скӕнӕм мӕнӕ чайник куыд у, афтӕ нӕм хъуамӕ уа бӕгӕни къус. Уацамонгӕ, нӕ? Уа, бӕгӕни къус. Хъуамӕ куыддӕр ӕмӕ йӕ архайӕм, ӕртӕккӕ куыдӕй скӕнӕм, ӕмӕ йӕ цы ран скӕнӕм, уыцы едмӕ. Ӕрмӕст дзы дидинджытӕ ма ныссадзут. На, дидинджытӕ, на, уым бӕгӕны уым хъуамӕ уа подсветкӕтӕ дзы хъуамӕ уыдис нӕм, мӕнӕ хицау ӕз Артурмӕ уыди курдиат, цӕмӕй ну ис нӕм, бӕласмӕ вдисы къам ӕмӕ Къостайы номмӕ дзуры, ныхӕстӕ дзурынц. Ахӕм курдиат скодтам, иу дӕр райстам, дӕр, фӕлӕ та нӕ зӕгъын ацы низимӕ хъуыддӕгтӕ гыццыл фӕкъуылымпы сты. Цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм, раздӕр уал скульптурӕты кой фӕуӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ иуылдӕр иумӕ бакӕсӕм ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ цы рмӕг систа, уымӕ, стӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Нӕ горӕты аивдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бынӕттӕй иу у Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕлладуадзӕн парк. Фӕстаг дыууӕ азы та уӕлдай цӕхӕртӕ скалдта. Рацарӕзты куыстыты фӕстӕ йӕм ноджы фылдӕр адӕм гуылф кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ цӕуыннӕ, бӕлӕсты бын сӕ бон у судзгӕ хурӕй бамбӕхсын. Ног бандӕттӕй дӕр зӕрдӕ райы. Уыимӕ ма парк йӕ фӕлгонцӕй кӕддӕриддӕр бӕрӕг дардта иннӕты ӕхсӕн. Цы йӕ хицӕн кӕны, уыцы рӕсугъддзинӕдтӕй иу сты чысыл композицитӕ. Арӕх тезгъо кӕнгӕйӕ бӕлӕсты фӕстӕ разынынц цымыдисаг скульптурӕтӕ. Арӕх сӕ чи уыны, уыдонӕн сӕ цӕсты уыйас нал ахадынц, фӕлӕ сӕ фыццаг хатт чи фены, уыдоны фӕфӕнды бӕлвырддӕр базонын, чи сты, чи сӕ скодта, кӕцы азты. Фӕлӕ ам зындзинадимӕ фембӕлынц. Специалисттӕ хъыгагӕн нӕ зонынц, се скӕнӕг чи уыдис ӕмӕ парчы кӕд фӕзындысты, уый. Гӕнӕн ис, ӕмӕ хӕсты рӕстӕг уыцы гӕххӕттытӕ сӕфт ӕрцыдысты. Иуӕй-иу специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, парчы сӕ фыццаг хатт фенӕн уыдис ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азты райдиан. Цалдӕр хатт-иу сын сӕ бынӕттӕ баивтой, кӕцыдӕртӕ-иу дзы цыдӕр фесты, фӕлӕ та-иу фӕстӕдӕр ногӕй фӕзындысты. Парчы сӕйраг бахизӕнӕй куы бацӕуай, уӕд дзы лӕууы ӕрыгон чызджы скульптурӕ, йӕ иннӕ къухӕй та саджы родӕн дӕтты хӕринаг. Алыварс уардихуыз дидинджытӕ ӕмӕ зӕлдаг кӕрдӕг уӕлдай саив кодтой чызджы сурӕт. Ацы ранӕй рахиз фарсырдӕм куы фӕзилай, уӕд дзы фенӕн ис иннӕ скульптурӕ, зӕронд лӕг гыццыл чызг ӕмӕ лӕппуимӕ куыд бады, уый. Чи зоны сын цавӕрдӕр кадӕг кӕнӕ аргъау кӕсы. Дыууӕ дуджы, дыууӕ фӕлтӕры кӕрӕдзимӕ иу композицийы баиу сты, скульптурӕ уый ӕвдисӕн у. Гыццыл дарддӕр фенӕн ис, ӕрыгон лӕппумӕ чызг куыд кафынц, уый. Ацы кафджытӕм кӕсгӕйӕ адӕймаг ахъуыды кӕны, скульптурӕйы автор кӕй сурӕттӕ равдыста ӕмӕ ӕгомыгӕй сӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕвдисынц. Парчы асинтыл бынмӕ куы ӕрхизай, уӕд дзы ис дыууӕ фонтаны – сылгоймаг ӕмӕ гыццыл лӕппу. Сӕ бакомкоммӕ та фарон фӕзындис ног скульптурӕ – цайдан дыууӕ чашкӕимӕ. Сӕ хуылфы сын ныссагътой дидинджытӕ ӕмӕ афтӕмӕй фӕз дыууӕ хатты фӕаивдӕр. Ис ма парчы иу стыр скульптурӕ. Дада йӕ кӕстӕримӕ ӕрмхӕстӕй ерыс кӕнынц. Йӕ цуры туристтӕ арӕх ӕрлӕууынц. Дисы сӕ ӕфтауы скульптурӕйӕ цы тых ӕмӕ цы хъару цӕуы, уый. Парчы скульптурӕтыл нӕ афӕлгӕст фӕцис. Фӕндыдаид нӕ, цӕмӕй уӕ базонгӕ кодтаиккам сӕ равзӕрдимӕ, се рхъуыдыгӕнджытимӕ. Фӕлӕ нӕ рауад. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ нын ацы фарстӕн нӕ уазджытӕ бӕлвырддӕр дзуапп ратдзысты. Бузныг, Дзерассӕ, ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй паркыл цӕугӕ адӕймаг бар-ӕнӕбары мидбылты худын райдайы, суанг ма камерӕмӕ кӕсгӕйӕ дӕр нӕ. Ӕмӕ гыццыл ӕз мӕ фарста фӕраздӕр кодтон, ныр ӕрмӕджы дӕр райхъуысти. Скульптурӕтӕ бирӕ, иуылдӕр рӕсугъд сты, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр хъыг у, сӕ саразджыты нӕмттӕ сын кӕй нӕ зонӕм, се рхъуыдыгӕнджытӕ афтӕ рохуаты кӕй аззадысты, уый. Ӕмӕ ӕрдӕбон загътай, ома архивты фыст сты. Исты фӕнд кӕнут, цӕмӕй сын сӕ нӕмттӕ Ерусы скульптурӕтыл ныффидар кӕнат, цӕмӕй йӕ зонӕм мах дӕр ӕрбацӕуджытӕ? Уый нӕм ӕцӕгӕйдӕр нӕ курдиат уый, цӕмӕй мӕнӕ куыддӕр бахизай паркмӕ, мӕнӕ уӕд хъуамӕ уым уа схемӕ дӕр, амонӕн амонӕн нывтӕ дӕр, стӕй чи дзы цы куыста ӕмӕ дзы чи цы сарӕзта, уыцы ахӕм курдиаттӕ. Ӕмӕ мӕнӕ дидинджытӕн сагътой мӕ Цветы Осетии Туаты лӕппу тынг бирӕ нын баххуыс уӕдӕ федтат уыцы тюльпантӕ. Ӕнӕхъӕн парк уыцы тюльпантӕ. Уый руаджы Цӕхӕртӕ калдта. Уый руаджы баулӕфыдыстӕм, ома мӕнӕ нӕм баххуыс кӕн уыцы хабар, зӕгъгӕ, ӕмӕ федтат, куыд адӕмы. Фӕлӕ уым дӕр та, хъыгагӕн, федтат, куыд пырх кодтой уыцы дидинджытӕ. Цы хабар у дыууӕ дидинӕджы стонмӕ уыцы мӕхӕнӕзон. Куыд дӕм кӕсы, нӕ адӕмы культурӕ нырма уый бӕрц бӕрзонд нӕма сси? Табу Хуыцауӕн цӕуынӕй уӕддӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау менталитет, фӕлӕ уӕддӕр уже фӕхуыздӕр и, фӕхуыздӕр и. Бирӕ нӕ зон, уынынц хорздзинад, рӕсугъддзинад уынынц, мӕ бирӕтӕн барынц, бирӕтӕ, фӕлӕ хъыгагӕн та кӕцыдӕр мӕ адӕймагӕн Разынынц, нӕ? Нӕ зон. Ӕз ма цӕуыл ахъуыды кодтон, паркыл куы дзурай, уӕд ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй зоопарк дӕр. Мидӕгӕй дзы чи ис, уый. Уымӕн та йӕ хъысмӕт куыд уыдзӕн, уым баззайдзӕн ӕви йӕ ӕндӕр искуыдӕм ахӕсдзыстут? Нырма абоны онгты мӕ зӕй куыд ӕмбарын, ис куы зонын, афтӕмӕй уым уыдзӕнис стылдӕрӕй кӕнысты. Уым территори мах уый дӕр ӕмӕ хъуамӕ фӕстылдӕр кӕнӕм. Хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм. Бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ уый тагъд раджы скодтой, адӕм хъастгӕнӕн байдыдтой, мӕнӕ парчы куы уыдис, уӕд ӕмӕ тагъд-тагъд скодтой, мӕ гыццыл уый мӕн рауади. Фӕлӕ ӕртӕккӕ дзы бирӕ сырдтӕ ис, мӕ дзы бирӕ хабӕрттӕ ис, мӕ нӕу нӕ бон нӕу. Нӕ бон куыдӕй у, уӕртӕ уый дӕр зӕгъыстут, ӕгӕр бирӕ дзурыс, Артуры кой бирӕ кӕныс, фӕлӕ ӕцӕгӕй дӕр уый курдиатмӕ гӕсгӕ уӕртӕ уыцы бӕхтӕ дӕр, мӕнӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр, цӕмӕй инвалидтӕ дӕр ката цӕуой, бӕхтыл бадой, цыдӕр курдиаттӕ, цыдӕр уыдон иуылдӕр уыцы едӕй сты. Мӕ мӕм баксуд куыд райдзаст уыцы зоопарк дӕр. Ӕз дзы рагӕй нал уыдтӕн раззаг. Тынг райдзаст нын ссис, бирӕ сырдтӕ нын, мӕ нӕм бирӕ, чидӕртӕ нӕм бирӕ нӕм Ӕмӕ кӕцырдӕм уӕрӕхдӕр кӕндзыстут, цадырдӕм ӕви уӕлӕмӕ? Цадырдӕм, мӕнӕ дӕлӕмӕ дӕр уӕлмӕрдты куыдӕй зӕгъон. Ома дыууӕ ярусы не сты дӕллаг парк ӕмӕ уӕллаг. Зоопарк йеддӕмӕ нӕу. Зоопарк кой нӕ кӕнӕм, зоопарк. Уый дӕлладжы. Куыд дӕлладжы? Зоопарк тӕккӕ махмӕ йеддӕмӕ нӕй. Парчы кой кӕнын. Дыууӕ дихы нӕу, иу дӕллаг хай, иннӕ та уӕллаг. Уый махмӕ иухуызон у. Сымахӕй афтӕ Уымӕн мӕ дын нӕ зӕгъын, мах ӕз загътон, куыд загътон, мах хъуамӕ иумӕ спълан кӕнӕм, мӕ кӕм уа, кӕм нын бар радтой. Махмӕ цыдӕр курдиаттӕ ис, уыцы курдиат куы нӕ вписываться кӕна паркмӕ, йӕ зӕронддзинадӕн, йӕ исторический фӕнд, уӕд нын ӕй нӕ может нӕ бауадзысты. Фӕлӕ кӕд уӕд та ӕндӕр ран парчы тынг бирӕ бынӕттӕ ис. Тынг бирӕ Ома, хуыздӕр уаид, цӕмӕй парчы уа. Уыды, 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 уыды. Хорз бамбӕрстон дӕ. Уый дӕр цымыдисаг фарста. Иннӕрдыгӕй та йӕ рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы парк куы байгом и, уӕд бирӕ азты хаста Уӕрӕсейы фондз рӕсугъддӕр парчы номхыгъды-иу бахауди. Ӕмӕ йӕ хицӕндзинад уыдис, йе зӕгъӕм, мӕнӕ ацы скульптурӕтӕ, ӕмӕ мӕ бафтауын цыфӕнды, ӕрдӕбон дӕр йӕ хуымӕтӕджы нӕ загътон, конд уыдысты иууылдӕр национ хуызы. Ӕмӕ сывӕллон уый куы уына, уӕд бар-ӕнӕбары ахуыр кӕны дыууӕ дуджы цӕмӕй баиу уой, ирондзинад, рагон цард ӕмӕ ныры дуг, уый, ӕвӕццӕгӕн, хъомыладон фӕрӕз дӕр у. Нӕ? Иннӕ рӕсугъддзинад та уыдысты йӕ зайӕгойтӕ. Рдӕбон дидинджыты кой скодтай, фӕлӕ афтӕ цымыдисаг уыдысты, ӕмӕ ма иу рӕстӕджы хаста ботаникон цыртдзӕвӕны ном дӕр. Хаста, хаста. Ныртӕккӕ цавӕр куыст цӕуы, цӕмӕй та хицӕн кӕна йӕ зайӕгойтӕй дӕр, йӕ бӕлӕстӕй дӕр, йӕ къутӕртӕй дӕр? Верманӕн ацы зӕй зӕгъдзӕн афтӕ, хъыгагӕн ӕй хъуамӕ бӕсты Славик уыдаид, кӕцы Габут Славик. Хъыгагӕн мӕн ацы низӕй фӕрынчынимӕ Сау уазӕгонд, фӕлӕ цы бӕлас дзы нӕ зоны, уый ӕмӕ дзы цы нӕ дидинӕг зоны, ахӕм нӕй. Ис нӕм Индира Ганди кӕцы бӕлас ныссагъта, ахӕм, ис дзы космонавтӕ чи ныссагъта, уыдон иууылдӕр зоны. Чи дзы цы у, кӕмӕй цы у, чи цы у сулӕфыди, уыдон иууылдӕр уый зоны. Ермӕ мӕ фылдӕр культурӕйы кусӕгмӕ дын нӕ зӕн, уымӕ гӕсгӕ уыцы Ды фылдӕр мадзӕлттыл ахӕссыс, нӕ? Фенут ӕй, цы бӕрӕгбӕттӕ дзы скӕнӕм горӕтты райдайӕм ӕмӕ дзы цы бӕрӕгбӕттӕ дзы вӕййы ӕмӕ дзы цы хъазт вӕййы ӕмӕ дзы цы кафт вӕййы ӕмӕ цы зард вӕййы, уыдон горӕты уа бӕрӕгбон, республикӕйы бӕрӕгбон ӕнӕ паркӕй нӕ цӕуы. Ӕмӕ фенут, куыд райдзаст вӕййы алы ран дӕр. Нӕ зон, ӕвӕццӕгӕн мӕ Ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг бахахх кодтай, ома ды культурӕйы къабазӕн дзуапп дӕттыс ӕмӕ дӕ уӕдӕ афӕрсон. Иугӕр ныртӕккӕ парчы тынг бирӕ цымыдисаг бынӕттӕ ис, цы радзурӕм, цы равдисӕм, уый нын ис, рагон экспонаттӕ дӕр цы схонӕм, ахӕмтӕ нӕм ис, уӕд кӕд, мыййаг, фылдӕр фӕсивӕды ргом хъӕуы уырдӕм здахын ӕмӕ исты экскурситӕ аразын, исты афӕлгӕсттӕ сывӕллӕттӕн? Сывӕллӕттӕн фылдӕр раздӕр нӕм куы уыдис аттракционтӕ, уыд тынг бирӕ. Ӕртӕккӕ иуылдӕр дӕллаг, хъыгагӕн, дӕллаг паркмӕ лидзынц. Уымӕн ӕмӕ дын уым сты иуылдӕр аттракционтӕ. Ам та фылдӕр фӕлладуадзӕн фылдӕр ис нӕм сӕумӕраджы спортивный группӕтӕ, кӕцытӕ ӕрбацӕуынц райсомӕй зарядкӕ фӕкӕнынц. Фылдӕр дзы ацӕргӕ адӕм цӕуынц. Кӕстӕртӕ афтӕ тынг уым мӕнӕ уӕ самокаттӕ ӕмӕ сын Дзурӕм, ма тӕхут, ратӕх-батӕх концерт кино февдисӕм изӕрыгон алы майрӕмбон дӕр. Ӕмӕ сӕм нӕ сӕ ирон кино. Мӕ йӕм бакс, бауром, ӕрбад, мӕ йӕм бакӕс. Цымыдисаг сӕм нӕ кӕсы? Нӕ сӕм кӕсы. Ерсӕм уайдзӕф сын кӕныс, самокат, мӕнӕ адӕм киномӕ кӕсынц, уӕддӕр мӕнӕ зонут, самокатты дӕр уыцы паркмӕ махмӕ нӕ хауынц. Мӕ фарста мын айстай. Кӕмӕ хауынц, уый нӕ зонӕм. Ӕмӕ дзы хъыгагӕн, хъаст кӕнынц адӕм дӕр, изӕрыгон ӕрбацӕуынц ӕмӕ ацӕргӕ адӕм, куыд ӕй загътон, афтӕмӕ. Къуыргӕ дӕр скӕнынц, цӕгӕ дӕр. Къуыргӕ дӕр скӕнынц ӕмӕ сӕ Кӕд-иу раздӕр адӕймаг ӕдасӕй цыди алыхуызон къахвӕндӕгтыл, уӕд ныр ӕдӕрсгӕйӕ кӕцӕй ратӕхдзӕн, кӕм скъуырдзӕн, уыимӕ тагъд цӕуынц. Алы хатт та уымӕн фӕуромынӕн фадат нӕ вӕййы. Ӕмӕ дӕхи загъдау, йӕ хицау чи у, уый бӕрӕг нӕу. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ зын ссарӕн сты. Уымӕй ӕнӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн, уӕллаг хицауад агуырдтам сӕ, мӕ сӕ ссардтой, дзургӕ дӕр кодтой семӕ, фӕлӕ адӕймагӕн куыд зӕгъай, зӕгъын сын кӕй сты, уый сын дзуры, мӕнӕ дын ам уырдӕм ма цу, фӕлӕ адӕм куыд сты кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уӕртӕ дзы цымӕ дзы мӕхи равдисон, зӕгъгӕ, адӕймагӕн йӕ сӕрызонд уыйас нӕй, ӕмӕ ма дзы чидӕр уый та улӕфӕн парк у, мӕ дзы нӕй афтӕ цӕуӕн, афтӕ гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ кӕд мыййаг ахъуыдиаг фарста у, цӕмӕй дзы велосипедисттӕн ӕмӕ самокаттыл чи цӕуы, уыдонӕн хицӕн фӕндӕгтӕ, нысантӕ дзы уӕддӕр сӕвӕрын? Ма уый та райсомы бон, ӕвӕццӕгӕн, сомбон ис цыдӕр уыдзӕн, кӕд удыппӕт систы, ӕмӕ сӕ кӕд мӕнӕ куыд зӕгъынц рӕстӕджы уӕлхъус цӕуӕм, зӕгъгӕ, уӕд сӕ кӕд гӕнӕн нал уыд, ӕвӕццӕгӕн, райсом уынгты домӕнтӕ уыдзӕн ахӕм домӕнтӕ. Мах кӕдӕй зонут, раздӕр парк дӕр уыди велотрек. О, йӕ райдиан афтӕ уыдис. Ӕмӕ та дзы кӕд, ӕвӕццӕгӕн, райсом сомбон цы уыдзӕн, уый уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн дзы уый дӕр Иу фиппаинаг схъӕр кодтай, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы хицау дӕр, алы Ер сымахӕн парк уӕ хӕдзар у, нӕ? Махӕн уарзон фӕлладуадзӕн бынат, фӕлӕ сымахӕн уӕ хӕдзар. Ӕмӕ куыд хӕдзары хицау, алчидӕр йӕ хӕдзары фиппаинӕгтӕ хуыздӕр фӕзоны. Самокатты кой скодтай, фӕлӕ ма кӕд мыййаг исты ахъуыдыйаг фарстатӕ ис? Ну, ахъуыдиаг фарстатӕ нӕм бирӕ, фӕлӕ дын ӕз ӕмӕ ныр ног хицау ӕрбацыд, Сергей Меняйло дӕр нӕм ӕрбацыдис, Мильзихов дӕр уыдис, мӕ сӕм хорз курдиаттӕ. Мӕнӕ лодкӕтӕ та мӕнӕ куыд уыди раздӕр, йӕ сывӕллоны бонты, дам, зӕгъ, ӕрхъуыды кӕн. Мӕ ӕз дзырдта, иу ныхас кодта, йӕ ныхасӕн хицау ӕмӕ дзы уже дыууӕ боны лодкӕтыл кататься кӕнынц. Дӕумӕ гӕсгӕ уый хорз хъӕппӕрис у? Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цӕмӕндӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн мӕ дын нӕ зӕгъын, адӕм ӕрбацӕуынц мӕ зӕрдиагӕй цы цин бакодтой. Ӕмӕ зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы уӕлдай йӕ цин ис сӕм курдиат ӕртӕккӕ та мӕнӕ ногӕй дидинджытӕ садзынмӕ хъавынц. Ӕз нӕ зӕгъын, уӕдӕ Мильзихов дӕр ӕрбацыдис нӕ сӕрдармӕ, йӕм йӕхи уынаффӕтӕ ис, нывӕрдта цыдӕр пълӕнттӕ, цыдӕр уынаффӕтӕ. Ӕмӕ сӕ кӕд нӕ бахъуыдара, Хуыцауы фӕндӕй кӕд нӕ ацы низ нӕ бахъуыдара, уӕд сӕ кӕндзыстӕм. Ӕмӕ бирӕ зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Уымӕн мӕ тынг раздӕхтой хицауад се ргом, уымӕн мӕ уый ӕцӕгӕйдӕр Ирыстонӕн йӕ къуырцдзӕфӕн у. Иууылдӕр Курайы фӕрдыг, да, афтӕ дӕр ис хонӕн ис. Афтӕ у, сӕгӕдӕр афтӕ у. Мӕнӕ стыр ныхас ма уӕнт, фӕлӕ адӕм сӕгӕдӕр куы рбацӕуынц мӕ куы фенынц, ӕрмӕ уыцы здание уӕддӕр куыдӕй сарӕзтам, федтат ӕй уӕхӕдӕг. Барон Штенгеле, зӕгъгӕ, куы зӕгъай, уӕд уый та ӕмӕ сын уӕд бауынаффӕ кӕн. Бирӕ уынаффӕ, бирӕ хорздзинӕдтӕ. Ӕмбарын дӕ, ӕмӕ ма иу-дыууӕ фарстайы ратдзынӕн. Фыццаг уый у, ӕрдӕбон бӕлӕгъты кой скодтай, ӕмӕ ахӕм ныхас райхъуысти, ома парчы цады цур арӕзт ӕрцӕудзӕн дон ӕмӕ адджинӕгтӕ кӕм уӕй кӕндзысты, ахӕм цавӕрдӕр бынат. Фӕлӕ Ӕз хуымӕтӕг адӕймаг дӕн, нӕ, ӕз фӕлладуадзӕг дӕн, паркмӕ рбацӕуын. Ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕн нӕ фӕндид, цӕмӕй парчы хуылфы исты уа. Дон кӕнӕ дӕ адджинӕгтӕ куы хъӕуа, уӕд дзы йӕ бацӕуӕнтӕ, йӕ бахизӕнтӕ, йӕ фӕйнӕ фарс сывӕр ахӕм бынӕттӕ балхӕн ӕмӕ афтӕмӕй бацу. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ уыцы ӕрдзон бынат ахӕм ӕнахуыр рӕсугъд у, ӕрдзы комулӕфт дзы и, ӕмӕ дзы адӕймаджы ӕрмдзӕф мӕнмӕ гӕсгӕ нал хъӕуы. Фӕлӕ уый мӕхи хъуыды у. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн дзы сомбон уыдзӕнис афтӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ курдиат разындис ӕмӕ дзы ӕвӕрдтой лодкӕтӕ. Ӕмӕ уыцы уыдзӕн, уыцы кӕй кой кӕныс, уыцы кафе, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕмӕ афтӕ, уый уыдзӕн мӕнӕ ӕрмӕстдӕр сезоны. Сезоны, фӕлӕ ӕз ӕй куыд хъуыды кӕнын, афтӕ дзы сомбон уыдзӕн тынг цыдӕр рӕсугъд, цыдӕр цымыдис. Мӕнӕ куыд уырыссагау куыд вписываться кӕна именно в архитектуру, афтӕ ӕз ӕй афтӕ хъуыды кӕнын, афтӕ мӕнӕ цӕмӕй дзы мӕнӕ гыццыл цыдӕртӕ афтӕ нӕ уыдзӕнис. Уымӕн мӕ нӕ хицауад куыд сӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ уал ӕй бакӕнӕм, ӕмӕ афтӕ нӕ баззайдзӕни, фӕлӕ цыдӕр цымыдис уыдзӕнис. Цӕмӕй адӕймагӕн рӕсугъд уа, ӕмӕ дзы адӕймаг цӕмӕй цӕгӕйдӕр мӕнӕ йӕ сомбон фена ӕмӕ дзы ӕзноны бон дӕр базона, ахӕм цыдӕр уыдзӕни, ӕнахуыр цыдӕр уыдзӕнис. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Ахӕм уыдзӕнис. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм рӕсугъддӕр, аивдӕр, хӕрзконддӕр, цымыдисагдӕр кӕй кӕндзӕн, уый. Мӕхицӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, уый бафтаудзынӕн, ӕрдӕбон дӕр мӕ ныхас райдыдтон, фӕлӕ иннӕрдӕм ахызтыстӕм. Ер зӕгъӕм, мах фӕлтӕр, мах хистӕртӕ зонынц уыцы историон бӕлӕстӕ, нӕ, кӕм цы сагъди, зӕронд бӕлӕстӕ, велотрек кӕм уыди ӕмӕ цыдӕр цымыдисаг бынӕттӕ. Скъоладзауты кой дӕр уымӕн скодтон. Кӕд, мыййаг, исты экскурситӕ дӕр пайдайаг уаиккой сывӕллӕттӕн, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, ӕрбакӕсӕ паркмӕ ӕмӕ сын бацамон, мӕнӕ ам ахӕм аллея уыди, мӕнӕ ам уарзондзинады аллея уыди, мӕнӕ ам сырх тулдз бӕлӕсты аллея уыди ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕмӕй мах цы историон цаутӕ зонӕм паркӕй, уарзондӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн у, уымӕн ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уыцы уарзондзинад кӕрӕдзимӕ лӕвӕрдтам, цӕмӕй уыцы уарзондзинад дӕр банкъарой ӕмӕ базоной сӕ парчы истори нӕ фӕсивӕд. Фӕлӕ сӕ кӕй хъахъхъӕнут ӕмӕ йӕ рӕсугъдӕй дарддӕр кӕй хӕссут, уый тыххӕй уын бузныг. Бузныг, абон махмӕ дӕр кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ нын дӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтай, уый тыххӕй. Бузныг, бирӕ уын бантысӕд. Ныр та уыдзӕн рекламӕ. Алы адӕмыхаттӕн дӕр йӕ культурӕ, йӕ зард, йӕ кафт се ппӕтӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ се ппӕтӕй уарзондӕр вӕййынц. Уый бамбарӕн дӕр ис. Кафт уӕлдай ирддӕр раргом кӕны адӕмы миниуджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады фӕтк. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр кӕд мыййаг уымӕн фӕцӕуы ирон кафт. Аив къухы айст, хӕрзконд лӕппуты цӕстӕнгас, чызджыты уӕздандзинад ӕмӕ ирон музыкӕйы зӕлтӕ се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр бацагайынц. Уӕлдайдӕр та кӕфтытӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кафыдысты, афтӕ сӕ куы равдисынц ӕмӕ сӕ куы фӕамонынц, уӕд. Уый тыххӕй та бузныг зӕгъын ӕмбӕлы фольклорон ансамбльтӕн. Абон сӕ иуы архайджытӕ сты нӕ уазджытӕ. Ӕрӕджы уыдысты цалдӕр стыр фестивалы ӕмӕ сӕ хуыздӕрты номхыгъдмӕ бахастой. Нӕ уазджыты дӕр уын бацамондзынӕн. Бестауты Георгий, фольклорон ансамбль «Ӕртхурон-ы» аивадон разамонӕг, Бестауты Таймураз, ансамблы кафӕг ӕмӕ Бутаты Кристинӕ. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уын рагагъоммӕ зӕгъын бузныг. Иугӕр уӕхицӕн равзӕрстат фольклорон куыст, уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр цымыдисаг у, иннӕ кафджыты къордӕй уӕлдай фольклорон куыст цӕмӕн равзӕрстат, Георги? Фыццаг изӕр хорз, хорз изӕртӕ сӕуый. Сӕмӕ равзӕрстам мӕ номы тыххӕй куы райдыдтам, мӕ сыхуызӕн къорд саразӕм куы ныхас кодтам, уӕд хъуыды кодтам, хъуыды кодтам мӕ алы ансамблтӕ мӕ къордтӕ сынӕхуызӕни, фӕлӕ фольклорон фольклорон ансамблтӕ нӕ уыдысты. Фӕсивӕды хсӕн, Фӕсивӕды хсӕн, ну, хистӕртӕ уыдысты, фӕлӕ фӕсивӕд, фӕсивӕдон нӕ уыди. Мӕ уӕд загътам, ӕмӕ саразӕм ӕй, кӕд нын рауаид. Мӕнӕн Хуыцауы хорзӕх. Ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, ӕмбарын, хистӕр кары адӕм фольклор бахъахъхъӕныныл куы архайынц, уӕд. Фӕлӕ фӕсивӕдмӕ, фӕсивӕдмӕ та цымыдисаг цӕмӕй фӕкаст? Кафт кафт у, фӕлӕ фольклорон, дӕ фыд, дӕ, дӕ мады фыд, дӕ фыды фыдӕй куыд кафыдысты, афтӕ акафын дӕм цымыдисаг цӕмӕ кӕсы? Маха, ну гыццылӕй ма фӕндыди мӕ кофемӕ, бошам, кофчытӕ мӕ фӕндыди бошаммӕ. Рӕстӕг мын нӕ уыдис, кӕм мыхуыр, кӕм шы, фӕлӕ ма Георгийыл ӕрбамбӕлдтӕн мӕ жюритыл, мӕ ансамбль бакодтон, ма да махмӕ ӕрбашу. Ӕмӕ дын уӕлдай уыди, кӕцы кафджыты къордмӕ бацӕуай, уый? Ну, нема не мбӕрстон. Я родионӕн не мбӕрстон, фӕлӕ уже куы бадтон бармад, уӕд ну ерынмӕ куы бафӕрсуй ӕндӕр ансамбль ма саджа зӕгъзӕн Цӕуылнӕ? Уый тыххӕй мӕ ос ансамбль уже ӕрбынат кодтон мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдин, кӕсадӕмимӕ схъомыл дӕн, кӕсадӕмимӕ байдыдтон кафын уыдонимӕ мӕ рӕстӕг куыд ӕрвитон, афтӕ никӕм ӕрвитдзынӕн мӕ Ӕмӕ кӕс-ма, ды нырма ӕрыгон лӕппу ӕмӕ дӕ афӕрсон, иннӕ ансамблы кафджытӕм куы бакӕсыс, уӕд дӕхи кафт ӕмӕ уыдоны кафт хицӕн кӕныс? Къухайст, змӕлд, къӕхты архайд. Дӕхимӕ гӕсгӕ сӕ хицӕн кӕныс? Хицӕн кӕнын. Ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕны фольклорон кафт? Дӕхицӕн цавӕр хатдзӕг скодтай? Уӕздандӕр у, сабырдӕр у? Сабырдӕр у. Ну, йӕ фылдӕр ну, сабырдӕр у ма уый тыххӕй. Георги, дӕумӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм ныхасы бар. О, хистӕртӕ хорз хъуыды кӕнынц рагон кӕфтытӕ, фӕлӕ сӕ сымах та куыд сывӕрут? Исчи уын бацамоны, раздӕр куыд уыди, уый? Ӕви дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕныс, йе рдӕ хистӕртӕ куыд кафыдысты? Хореографи куыд сывӕрут, сног кӕнут? Ен зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз бирӕ цыдӕртӕ нӕ федтон, раджы куыд кафыдысты. Йемӕ исӕм кӕсӕйдӕр гыццыл ӕддӕй вӕййынц видеозаписьтӕ. Уырдгӕй фенӕм, стӕй чингуытӕ вӕйфыст, уыйас чингуытӕ кафджыты тыххӕй, стӕй фӕсарӕнтӕй нӕм-иу куы рцыдысты раджы. Чи алыгъди уыдоны? Чи алыгъди уыдон, уыдоны ныхӕстӕ куыд кафыдысты, стӕй хистӕр адӕмы фӕрсын куыд уыди, стӕй мӕнӕ именно зӕронд кафӕгтӕ чи сты, уыдон-иу ӕрбакодтон кафджытӕм, халана къухист куыд у, къахист куыд у. Мӕ куыд зоныс, адӕймаг удӕй куы у, мӕнӕ усудӕй уынын кӕны мӕ хъару. Уый тыххӕй ма иу хатт ма зӕгъӕн и, алы адӕймагы, алы сырды дӕр ма куы и гӕнӕн сахуыр кӕнын. Фӕлӕ мӕнӕ куыд кафы ирон адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, ирӕттӕй рӕсугъддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, ничи кафы. Иннӕ адӕмы хӕйттӕ дӕр хорз кафынц нацитӕ, фӕлӕ уӕддӕр мах мах стӕм. Ӕмӕ дӕ мбарын, иу цалдӕр азы размӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыдис фестиваль студентон кафджыты ансамбльты хсӕн. Ӕмӕ сыхаг регионты минӕвӕрттӕ куы рбацыдысты, уый мын мӕ зӕрдӕ балхӕдта ӕмӕ йӕ уымӕн дзурын. Куы рбацыдысты, уӕд ныхас кӕнӕм интервьюты агъоммӕ, ӕмӕ чызджытӕ сӕ цӕхтӕ ӕрттивынц, лӕппутӕ ӕруӕздан сты ӕмӕ лӕууынц ӕмӕ махуӕттӕм кӕсынц. Ӕмӕ сӕм кӕсын, цӕмӕн зӕгъын, андзыг стут? Ӕмӕ йӕ схъӕр кодтой чызджытӕ, сымах афтӕ рӕсугъд кафут, сымахӕн уӕ чызджытӕн сӕ къухы айст бынтон ӕндӕрхуызон у. Ӕмӕ фӕсивӕд дӕр уӕд фӕхъуыды кодтой ӕмӕ йӕ загътой, фӕбӕрӕг кодтой, ирон кафт Кавказы кӕфтытӕй се ппӕтӕй уӕздандӕр у. Уый мӕхи ныхӕстӕ не сты, уый фӕсивӕд сӕхӕдӕг дзырдтой. Дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтон. Уый бирӕтӕ загътой, Еден Моисеев легенда, зӕгъгӕ, йе балхъараг фыссӕг уый дӕр дзырдта симды тыххӕй. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг уымӕ, ныртӕккӕ фольклор куы нӕ ачахсӕм, мӕнӕ сынӕм фӕсӕв, мӕнӕ донау фӕсӕв, уый тыххӕй ӕмӕ ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыди, мӕ иннӕ адӕмы кӕфтытӕ ӕгӕр тынг, мӕнӕ ӕгӕр тынг ӕрбахызтысты. Ӕмӕ цалынмӕ дзуапп радтай, уӕдмӕ уал мӕнӕ фӕсивӕды афӕрсӕм. Сымах, ахай дӕр чындзӕхсӕвтӕ арӕх вӕййут ӕмӕ фӕкафут. Афтӕ у, Кристинӕ? Арӕх фӕкафут. Таймураз, арӕхдӕр цавӕр кӕфтытӕ? Арӕхдӕр, ну, ирон рӕстӕджы чындзӕхсӕвты арӕхдӕр тохт кӕфтытӕ вӕййы. Ӕргомӕй загътай, нӕ? Уымӕй дӕр тагъд цӕрдӕг хъӕлдзӕг кӕфтытӕ, фӕлӕ кӕцы адӕмыхӕттыты? Нӕхи ирон хъӕлдзӕг кӕфтытӕ ӕви кавказаг? Иууылдӕр имӕ кавказӕгтӕ. Фылдӕр кавказаг. Ну, мах, ну, нӕхи ирон кӕфтӕ дӕр вӕййы рауазын сарӕх, фӕлӕ уӕддӕр сӕ фылдӕр кавказаг. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ у? Мӕмӕ гӕсгӕ мӕ бон нӕ нӕу зӕгъӕн. Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ нӕ фӕсивӕд нӕ кафынц. Ӕмӕ бузныг уыдонӕн, чи рацӕуы ӕмӕ йӕ бон рӕсугъд кафт равдисын кӕмӕн у. Фӕлӕ куы кӕсай, уӕд арӕх, тынг арӕх хъуысынц ӕмӕ кафынц кӕсгон, цӕцӕйнаг, дагестайнаг, алыхуызон лезгинкӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Шалахо, Хонгӕ кафт исчи куы фӕзӕгъы, ӕмӕ фӕсивӕд хонгӕ кафт ракӕнут, симд фӕкафынц, о. Фӕлӕ уӕздан хонгӕ кафт, тымбыл кафт. Иу-дыууӕ адӕймаджы ма баззайдзӕн ӕндӕр нӕ. Ды дӕр ӕрыгон дӕ, цӕмӕн афтӕ? Цӕмӕн афтӕ? Нӕ зоныс. Адӕмӕн сӕ, ну, рӕстӕг сӕмӕ нӕ нырыккон афон адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр сӕ тагъд кафтӕ кӕнын. Дӕумӕ афтӕ кӕсы, нӕ? Мӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ Георгий, ты та цы зӕгъдзынӕ? Стӕй уын иу хореографы дзуапп ратдзынӕн ӕз дӕр. Емӕ ӕз та зӕгъдзӕн афтӕ, ӕвӕццӕгӕн уый кафӕг тоххус дӕр у, фӕлӕ уымӕй фылдӕр у махыл нӕхиуыл исӕм кафӕг тоххус у, уый тыххӕй ма мах кафӕм. Фӕлӕ ер интернетмӕ куы бахизай мӕ кафт ирон кафт нӕ, ахӕм сыдӕрхуызоны джин нӕхи музыканттӕ иннӕ адӕмы кафтытӕ, музыкатӕ хуыздӕр аразын, чем мах уӕд. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ вӕййы? Диссаг у, уый у мӕнӕ, куыдӕй зӕгъон, сӕ культурӕ мӕнӕ ӕрбахызти Ирыстонмӕ, ӕгӕр мӕнӕ сымӕ тохы тохы быдыры мӕнӕ ӕрбабырстой, мӕн афтӕ ӕрбахызти, мӕ алырдгӕй ӕрбахызтысты. Мӕ диссаг ма ууыл у, адӕймаг ферох кодта йӕхи бын. Уый тыххӕй ма адӕм ирон кафтыл сӕ мундаг сӕуынц. Мах та мӕнӕ ныппырх стӕм, чи кӕй кӕфтытӕ кӕны. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый аивадон разамонджыты аххос дӕр нӕу. Сымах арӕх вӕййут уӕддӕр уӕ фӕсивӕдимӕ ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнут. Тыххӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕй гӕнӕн, фӕлӕ кӕсгон ма акаф. Никӕуыл фаутӕ вӕрын, фӕлӕ кӕсгон гыццыл фӕстӕдӕр, раздӕр уал нӕхимӕ хъӕлдзӕг кӕфтытӕ нӕй, нӕхимӕ цӕрдӕг кӕфтытӕ нӕй, уыдон цӕуынӕ кӕн, уыдон уал акӕн. Ӕмӕ интернеты уыцы роликтӕ равӕр, цӕмӕй сӕ иннӕтӕ дӕр уыной ӕмӕ йӕ зоной. Ирон адӕммӕ дӕр ис хъӕлдзӕг кӕфтытӕ, гогызы кафт куы райсӕм, уӕддӕр нӕ. Ирон адӕммӕ ис цӕрдӕг кӕфтытӕ дӕр, ирон адӕммӕ ис хицӕнӕй чызджытӕн кӕфтытӕ, лӕппутӕн кӕфтытӕ, ӕмӕ уыдонӕй рӕсугъддӕр нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ сӕрыхъуынмӕ арс дӕр сбадти. Уый аивадон разамонджытӕй аразгӕ нӕу? Махӕй нӕхицӕй нӕ исын, нӕхицӕй нӕ исын, цӕмӕй мах мах аххос дӕр у. Алы адӕймагы, мӕнӕ культурӕйы чи кусы, уый нӕхи аххос у. Уый тыххӕй ма адӕймаг адӕймаг асы куыдӕй зӕгъон, асы рӕстӕджыл хъуыды кӕны, фӕлӕ сомбон мах шы мах шема баййӕфтам, уый дарддӕр хъуамӕ хӕссӕм. Ӕндӕр ер уо мах дӕр лӕууӕм, мах дӕр сын фӕжурӕм ӕрлӕуд, фаг у ирон кафта кӕ, ерысы кафта кӕ, фӕлӕ Диссаг уый у, сӕхӕдӕг дӕр сӕхджытӕ дӕр ахизын, се мӕхи кой скӕнджӕ. Хайразмӕ чындзӕхсӕвӕдтӕн, мӕ сын ӕй журын, хонгӕ мын асӕгъдут. Тымбыл кафт мын асӕгъдут, ууыл фестӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Тымбыл кафт райдыдта иу, ӕвӕццӕгӕн, иу 30 секунд дӕр нӕ уыди. Мӕ мын схъиу-хъиу кодтой. Ома музыканттӕ дӕр райдайынц ӕндӕрхуызон цӕгъдын, нӕ? Бузныг сын загътон, рацыдтӕн мӕ рацыдтӕн ӕз нӕ Ӕрдӕбон уын нӕ загътон хореографтӕй иуы дзуапп уын ратдзынӕн, зӕгъгӕ, йӕ рӕстӕджы йӕ афарстон, уый дӕр аивадон разамонӕг. Ӕмӕ, зӕгъын, уӕ сывӕллӕттӕ дӕр, хъуыстгонд ансамбль, уӕ сывӕллӕттӕ сӕ иннӕ адӕмы кӕфтытӕ фылдӕр цӕмӕн кӕнынц? Афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ сӕ ма кӕнут, фӕлӕ фылдӕр. Ӕмӕ мын загъта дзуапп, уыдон ӕнцондӕр кафӕн сты. Уымӕй раст дӕ, раст дӕ. Уыдон ӕнцондӕр. Ам та, ӕмӕ ма уый дӕр бафиппайдта, адӕймаг йӕ уӕлӕ чызг разгӕмттӕ куы скӕна, лӕппу цухъа куы скӕна, уӕд, дам, йӕ гуырконд дӕр аивы, йӕ лӕуд дӕр фендурхӕзын вӕййы, йӕ цӕстӕнгас дӕр аивы. Ома, ирон адӕймаджы национ уӕлӕдарӕс бар-ӕнӕбары дӕ бахъӕуы хъуыды кӕнын. Дӕ ныхасыл, де змӕлдыл, дӕ цӕстӕнгасыл. Уым та куыд ӕнцондӕр, афтӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ уыцы курдиат ис, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ дӕр ӕмӕ де мкусджытӕм дӕр. Уӕд та йӕ фӕлварӕны хуызы скӕнӕм. Уӕ сывӕллӕттӕ искуы кафынц, ирон кӕфтытӕ акодтой, уыдон сисут видеомӕ ӕмӕ уыдон дӕр равӕрут, уыдон дӕр парахат кӕнут. Симд базыдтой се ппӕт дӕр ӕмӕ уыцы егъау кафтӕй тыхджындӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы ис. Фӕлӕ ирон адӕмы иннӕ кӕфтытӕ дӕр ис. Рӕсугъд, мидисджын, арф хъуыды кӕм ис ӕмӕ, рдӕбонӕй куыд загътон, адӕмы хатты миниуджытӕ чи вдисы, ахӕмтӕ. Фӕлӕ цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм ме мкусӕджы ӕрмӕгмӕ. Стӕй та дарддӕр фӕзындзысты ног фарстытӕ. Хорз. Ирон кӕфтытӕ сты нӕ адӕмыхатты сӕйрагдӕр хӕзнатӕй иу. Уӕнгты ӕнӕфенкъуысгӕ ӕмӕ фӕлмӕн змӕлд нӕ курдиатджын кафджыты фӕрцы дунейы алы бӕстӕты бирӕ адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдта. Ӕмӕ, ӕцӕгӕйдӕр, ирон кафтмӕ кӕсгӕйӕ, адӕймагӕн йӕ миддунейы равзӕрынц сӕрыстырдзинады, адӕмы удварны ӕмӕ иудзинады ӕнкъарӕнтӕ. Уӕлдайдӕр ныры рӕстӕджы ирон адӕмӕн сӕ иуӕй-иу хӕзнаты кад къаддӕр куы кӕны, уӕд. Хъазтизӕртӕ афтӕ арӕх нал сты, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕн уыцы мадзал тынг ахсджиаг кӕй уыдис, уый дызӕрдыггаг нӕу. Фӕсивӕд-иу уым кӕрӕдзиимӕ зонгӕ кодтой, хистӕртӕ та-иу рӕсугъд кӕфтытӕм кӕсгӕйӕ сӕхи ирхӕфстой. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕм киноныв Фатимӕ-йӕ скъуыддзаг. Ӕлдары кӕрты гуыппырсар ӕмӕ уӕнгрог лӕппутӕ, уӕздан ӕмӕ хӕрзконд чызджытӕ симды ӕрбатымбыл сты. Уыцы рӕстӕг фӕсивӕд кафӕн фӕзӕй ӕддӕмӕ ӕппындӕр нӕ цыдысты. Ныртӕккӕ дӕр интернеты алы къордты арӕх ис видеоӕрмӕджытӕ фенын ӕрыгон адӕм бӕрӕгбӕтты ӕмӕ чындзӕхсӕвты куыд фӕкафынц, уый. Ӕмӕ, хъыгагӕн, арӕх ирон кӕфтытӕ нӕ разынынц. Ӕркӕсӕм ма уыцы ӕрмӕджытӕй цалдӕрмӕ. Дыууӕ, цыппар адӕймагӕй фылдӕр кафгӕ дзы ӕппындӕр нӕ фендзынӕ. Кӕд вӕййынц, уӕд арӕх разынынц, кафынмӕ кӕй баххуырсынц, ахӕм ансамбльтӕ. Иуӕй-иу хатт симд кафгӕйӕ, уӕддӕр къорд адӕмы фенӕн вӕййы. Фӕлӕ арӕхдӕр циндзинӕдты кафӕн фӕстӕ ӕвдисӕн вӕййӕм, ӕрыгӕттӕ кӕсгон, цӕцӕйнаг ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ рӕвдздӕр кӕй фӕкафынц, уымӕн. Нӕхи ирон кӕфтытӕ не мбӕстойнӕгты цӕсты кадджын не сты, ӕви сӕ кафын зындӕр у, ӕви дзы адӕймаджы уӕздандзинад ӕвдисын хъӕуы, уый сӕ бӕлвырд ничи зӕгъы. Фӕлӕ бафиппайдтон, симд кӕнӕ хонгӕй зӕлтӕ куы райхъуысынц, уӕд фӕсивӕдӕй чидӕртӕ иуварс ацӕуынц, баззайынц ма кафджыты къордтӕм чи цӕуы, уыдон. Мах уал нӕ ӕрыгон фӕсивӕды ауагътам сценӕмӕ, цӕмӕй сӕхи бацӕттӕ кӕной ӕмӕ нын балӕвар кӕндзысты рӕсугъд кафт. Уӕдмӕ та дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм фольклорон ансамбль «Ӕртхурон-ы» аивадон разамонӕг Бестауты Георгиимӕ. Ӕрдӕбон сюжеты агъоммӕ райдыдтам цавӕрдӕр риссагдӕр фарстатыл дзурын, ӕмӕ сӕ Дзерассӕ дӕр раргом кодта. Стӕй ма ӕнӕбафиппайгӕ нӕ фестӕм, сюжеты дӕр ӕй равдыста. Рагон кафты уӕздандзинад, скъуыддзаг Фатимӕйӕ ӕмӕ абарста ныры кӕфтытимӕ. Сымах сывӕллӕттимӕ ахӕм зонадон куыст дӕр фӕкӕнут? Къухы айст амонын уый хорз у, фӕлӕ цы нысан кӕны? Цӕмӕн афтӕ у? Уый фӕамонут? Ууыл дӕр ныхас кӕнӕм, уый тыххӕй ма иу хатт ма дзурын, адӕймаг хъуамӕ зона цы кафы. Куы нӕ зона цы кафы, уӕд уый удӕй нӕ кафы. Мӕ удӕй куы нӕ кафы, уӕд йӕ цӕстӕнгас дӕр хорз нӕу, йӕ цӕстытӕй дӕр рӕстмӕ нӕ кӕсы. Мӕ хъуамӕ цӕстытӕ мӕнӕ адӕймагы хъуамӕ мӕнӕ ну сахар дӕр хъуамӕ калой, фӕлӕ именно мидӕгӕй хъуамӕ куыд фысы, мӕнӕ уый фенын кӕна. Фӕлӕ куы нӕ зоны шы кафы, уӕд Ома йӕм хуымӕтӕг техникӕ куы уа, арӕхстдзинад, техникӕ, уӕд дзы хорз кафӕг ницы нӕ рауайдзӕн. Уый тыххӕй мӕ фӕндыди тынг, цӕмӕй уа фольклор. Уый тыххӕй мах алы хатт дӕр Эдмӕ ӕрхӕссӕм мӕнӕ раджы куыд кафыдысты, мӕнӕ уын Аланы фыстытӕ, мӕнӕ видеофыстытӕ, мӕнӕ нывтӕ бакӕсут, куыд хъазынц. Ныв дӕр йӕхи адӕймагӕн йӕ уд хӕссы. Мӕ куы кӕсыс зӕронд нывтӕ кафгӕ кафынӕй куыд ачахста кафӕгы нывгӕнӕг, уӕд уыныс ӕй, мӕ гыццыл у Ӕндӕр ма. Ӕмӕ ма дӕ цы афӕрсон, ӕрдӕбон Таймуразы дӕр бафарстон, фӕлӕ уӕздан дзуапп радта. Ныртӕккӕ сымах ансамбльмӕ чи рбацӕуы, фӕсивӕд сты, нырма уый бӕрзонддӕр сӕм нӕй. Ӕмӕ ӕрбацӕуынц кафын сахуыр кӕнынмӕ, ӕви сӕрмагондӕй раздӕр куыд кафыдысты, ууыл? Уыдонимӕ бирӕ куыст вӕййы, уый тыххӕй ӕмӕ йын афтӕ нӕм сӕмӕ ӕрбацӕуой мӕ ма зӕгъой, мӕнӕ именно нӕ фӕнды зӕронд кафт нӕ. Уый тыххӕй ма сӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ сӕгдарӕджы зӕгъын. Кафын сахуыр кӕнын? Ну, чындзӕхсӕвмӕ рахиза иу дыууӕ ӕртӕ кафт. Мӕстӕй семӕ райдауы скусын, ныхас кӕнын, сӕмӕ йӕ бамбарын ӕй кӕной. Ма афтӕмӕй гыццылгай, гыццылгай, гыццылгай ма ирон культурӕйыл сӕхи фӕкӕнынц. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ фӕрсон, бирӕтӕ ацӕуынц, куы йӕ бамбарынц, сымахӕн уӕ кафты хуыз гыццыл ӕндӕрхуызон у, уӕд ацӕуынц? О, бирӕтӕ носӕнч, фӕлӕ осӕнч. Уый тыххӕй ма кӕйдӕр фӕнды гуырдзиаг кафт фылдӕр кафа, кӕйдӕр фӕнды Цӕцӕны кафт фылдӕр кафа, Дагъистаны кафт фылдӕр кафа, кӕсгон кафт. Мӕ сӕ нӕ уромын, сын фӕжурын къордтӕ бирӕ сты. Кӕдӕм уӕ фӕнды, нӕдӕр уӕм хыл кӕнын ницы, кӕдӕм уӕ фӕнды, уырдӕм ацыт. Алкӕмӕн дӕр йӕ бар. Алкӕмӕн дӕр у. Фӕлӕ кафджытӕн куыд бафӕдзӕхсыс? Кафут, ӕрдӕбон нӕ загътай гуырдзиаг, цӕцӕйнаг, иннӕтӕ. Кафут уыдон дӕр, фӕлӕ фылдӕр нӕхи? Нӕхи. Нӕхи. Нӕхи? Фылдӕр цавӕртӕ? Ӕрзӕгъӕм, ды фылдӕр цавӕр кӕфтытӕ уарзыс? Ӕз уарзын иннӕ ахӕм адӕймаг куы сывӕра шы кӕфтытӕ уарзын. Ӕз мӕ уд фӕхӕссын мӕнӕ хонгӕ, мӕнӕ куыд, куыд дын ӕй зӕгъон, мӕнӕ мидӕгӕй цыдӕриддӕр Зӕрдӕй цыдӕриддӕр ис, цыдӕриддӕр хъуын мӕнӕ. Цӕмӕй ма дӕ афӕрсон, Георги, Ӕрдӕбон сюжеты дӕр равдыста, ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон у. Горӕты сӕйраг фӕзты фӕсивӕд саразынц хъазтизӕртӕ. Ӕмӕ алкӕй бон нӕ бавӕййы ӕрбацӕуын уырдӕм. Горӕт та стыр у, фӕзтӕ бирӕ ис. Куыд дӕм кӕсы, хорз хъӕппӕрис уаид, йе зӕгъӕм, алы фӕзы дӕр, къордтӕ дӕр нӕм тынг бирӕ ис, кафджыты къордтӕ. Ӕмӕ уыдон алы фӕзы дӕр куы аразиккой хъазтизӕртӕ. Иу ран нӕ, фӕлӕ бирӕ рӕтты. Уый дӕр хорз уаид, уый дӕр хорз уаид, уый тыххӕй ӕмӕ бынӕттӕ нӕм бирӕ и, хорз бынӕттӕ нӕм бирӕ и. Фӕлӕ иу цыдӕр ма и. Цӕмӕй ӕмбӕрсты уый? Уый тыххӕй ӕмӕ горӕт Ома асфальт нӕ бӕззы? Асфальт, асфальт тынг зын. Жабыр полностью бахӕры. Ма, фӕлӕ уый хорз хъуыды у, ӕндӕр мӕндӕр бынӕтты саразой. Мӕсты иу бон равзарой мӕ иуылдӕр, иуылдӕр, иу, алы къорд иумӕ ӕртымбыл уой. Мӕ стыр хорз хъазт саразой, уымӕй хуыздӕр ницы уаид. Мӕнӕ лӕппутӕ сӕрхъуыды кодтой, мӕ хъазтизӕртӕ куыд кӕнынц, уыдонӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Фӕлӕ уыдон дӕр куы иу ран аразынц, куы иннӕ ран аразынц, уый Фылдӕр ӕмӕ арӕхдӕр куы уаид уый, нӕ? Уӕд уый нӕ адӕймаг, нӕ адӕмыхатты, стӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты зондахаст дӕр хуыздӕр ӕвдисид. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр смондаг вӕййы хъазтизӕрмӕ ӕрбацӕуынмӕ, кӕд мӕ бон кафын нӕу, уӕд тыхджын ӕмдзӕгъд уӕддӕр акӕндзынӕн, зӕгъгӕ, уӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзынӕн. Адӕймаг уынгӕ, уынгӕ, иуӕй хатт хъазтмӕ бауайӕн, иуӕй хатт. Мӕ уыдтонӕй чи нӕ кафыди ныртӕккӕ-иу рахизынч ма кафынч ма афтӕ хсызгон мын уыди, кӕсыс мӕ. Ӕнувыддзинад сӕм фӕзыны, нӕ цавӕрдӕр ныфс. О, уый дӕр ма дзы ис, чи зоны, чидӕр йӕхиуыл ӕрхуддзӕн ӕмӕ бацӕудзӕн ӕмӕ мӕнӕ мӕ къухайст фӕхуыздӕр кӕнон, зӕгъгӕ, сахуыр уон. Бузныг дын, Георги, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕдӕн бар дӕттӕм уӕздан кафт ракӕнынӕн. Сымахӕн уе ппӕтӕн дӕр бузныг, кӕй хъахъхъӕнут нӕ кафты традицитӕ, нӕ кафты рӕсугъддзинад ӕмӕ йӕ фӕсивӕдӕн кӕй амонут, уый тыххӕй. Бузныг уын. Стыр бузныг. Ныр та рӕсугъд кафт.